Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Taparade maro hatta mandohoti parmingguon sadarion. Ima minggu pasepuluhon dung Trinitatis. Doho topik minggu dihalomohon debatado hamu baon ni roha. Alani jumolo mahita martangiang nahohom. Martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marende hitasian bukuende nomor 135 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan, taringo tudo satta. Hamu ale akadongan, molo songoni dihaholongi debata hita, ikon doho dohita masih haholongan sama hita, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, jala para siroha, upaserep hami rohanami di jolom, jala upangi dohami tuho, sailehon asini roham, manggohi rohanami, jala sondangi rohanami, marhite-hite tondim, asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami, jala hutangi hon hami hatam nabadiai. Sai paian mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue na denggan hami. Upangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan tamarende hitasian bukuende nomor 464 ayat 1 dohot 2. Pagulong maruhan
Tatangi honma patik ni debata di parminggota sadarion. Ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi semanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru di tano, ianggo tungga besi sombaon, manang siolon. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, iang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot, akka namar sineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadia ona ari minggui, dina ono ari ma ulah hamuna sasilaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutak ni halak pe, namangebati hutang. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik pawanopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatindakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni debata, taringot tu patik nasa pului, ondo. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinoparni akana sogoro hadiau, alai asido rohaku, di akana maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalausi patiki, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Le Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata marende hitasian bukwende nomor 680 ayat 1 dohot 2.
Tatopoti madosata di adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala mangangguk kondosa nami. Matsai jojot huarsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang dosot diri nami hubai kami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tuhamatean sa leleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng, tuasi ni roham na godangi. Mangido siya nasa rohanami, hasesani dosa nami sa luhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangolu hami, dohot ala ni goarmu na badiai. Ale Tuhan, sai asi maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tuhasesan ni dosata. Satokin dohu tadi koko, alai papungu-pungu kumaho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan diparpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng ni leleng na, asiaku ho, nina Jahoba si palua ho, hasangapon madi debata na dikicang. Amen. Tapuji Tuhata marede hitasian bukuende nomor 430 ayat sada. Tabege mahatani debata, epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di Pesalmen 50 sada, ayat sada rodi ayat 10, tajahama marsikat sorin. Ende sian si David, ujunaro panurirang sinatan manopot ibana, dung diparjol manai Batseba. Asima roham di au ale debata, obar tu denggan di basam, saise sama akka pangalosiku, obar tu godang ni asi ni roham. Ia situtu maau buri sian hajahatoku, jalapa ias maau sian dosaku. Ainu ngahuboto akka pangalosiku, jala saitong do sosot di joloku dosaku. Dopakko sambing doa umar dosa, jalan ajat situtu do di matam nahu ulahon. Asa tung bonarho di bagasan pandohanmu, pita di bagasan panguhumu. Tongondo di bagasan hajaha tondo au tubuh, jala di bagasan dosa di jakpodai nang au. Sitong ni roha di bagasan do, tongon lomo ni roham, atong pabotohon mahabisuhon tu bagasan rohaku. Sai urasi maau sian dosaku, marhite-hite sanggul, asa tung ias au, sai buri maahu, asa sumaksak au sian ita. Sai patu begehon matuau hasonangan dohot las ni roha,
Asa marolop-olop holi-holi akan naong ginopuanmu. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala naong peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sian bukuende nomor 420 sada ayat sada dohot 2. Taha tindakon maha porseaot tai, songon nahina tindakon idong atas saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sahabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusani, disima ibana pa ima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sian bukuende nomor 210 sada, ayat sada dohot ayat 2, huhut papungu pelian sada A sada B.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ati-ati doho pikiran muna, marhiti Kristus Jesus Tuhan si paluahita. Amen. Di hamua manami do ina nami, hatani hatta turpu jamita, di Minggu 10 dung Trinitatis Sadarion, tanggal 10 September 2022. Ima na tersurat di Lukas biddu 15, mamukas yan ayat sada, rodi ayat 10. Ujahama tutongatongatta radema hamu manangihon. Lukas biddu 15 mamukas yan ayat sada saha rodi ayat 10. Songonomma didok disi. Upama taringot tu biru-biru nalilu. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana, laho tu mangihon hatana. Jadi mermunguk-munguk ma akka iya hatana sida. Dijakonod do akka pardosa, pola sa panganan ibana dohot nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaot tu nasida. Isi hamu sahalak perbiru-biru 100, anggo terdepar sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang, laho mangalului naso taridai paima jupaksa, iadung dapot sa dia pehoma tu abarana sian las nirohana. Jadi dung sahati bana tu jabuna, di papunguma ale-alena doho hobbar hudulla, di dok matu nasida, marlas niroha mahamu rap doho tau, ala jupangau biru-biruku naung magoi. Hudok matuhamu sumat tusido gumodang las niroha di banua gijang mida si perdosa sahalak na suulo paubahor rohana asamida sia pulu sia partigor na sopola paubahon rohana sida. Taringot tu hepeng namago. Adong ma ulaning paropuan na marhepeng 10 hupang, anggo mago sada siani naso pagalakkon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi paima jupaksa, yadung jupaksa di papunguma akka ali-alena dohot hobbar hudul na madok, marlas ni roha mahamur rap dohot au ala naung jupangau hupakku namagoi. Hudok matuhamu sumat tusido masalas ni roha di jolo niya kasuru-suruan di debata, mida sahalak si perdosa na paubahon rohana. Ido sahat ni turpukta. Dia mak kadongan suku-suku tutonga-tongata ahado maksud dohot tujuan haroro di Tuhan Yesus tutonga-tonga di pertibion terlumobi tutonga-tonga ni hajol maun. Lau mangalusi suku-suku ni adong manang napiga ayat di Bibel. Na parjolo di Mateusia ayat 10 tolu didok songonon. Aidada roau laho majowa ka partigor asa di pauba rohana akka pardosa do. Di Lukas 5 ayat 32, dang naroau majowa ka partigor asa di pauba rohana akka pardosa ido. Di Lukas 10 sia ayat 10, ay narodo anak ni Jolmai mengalului jala paluahon namago. Markus 10 ayat 45, ay nanganak ni Jolmai pe dada asa diului halak ibana ubain naro, ibana do balik pangului jala mangalehon hosana, bahen tubus ni torop jolma. Dungi si Paulus di sada Timoteus bidosada ayat 15b maddok nungaro Kristus Jesus tu portibion paluahon akka pardosa. Hamak kadongan odolan ni akka ayati Jesus ro tutonga-tonga ni portibion, tutonga-tonga ni hajol maun, lao paluahon akka pardosa. Ido odolan na. Jala ido naneng dohonon dito hatta Jesus marhiti-hiti turbu jamita sadarion. Hamak kadongan secara umum adong dotolu ulaon ni Tuhan Yesus ditikki di portibion ibana, di tonga-tonga ni hajol maun. Na perjolo ima mangajari. Na paduahon marjamita. Dungi na patuluhon pamalupon akan namarsahit. Dia makadongan puncak pelayanan di Tuhan Yesus di tonga-tonga di portibion ima hamamatena dihau pinorsilang lau manobus jolma sia dosa dohot hamatean. Alanido kamanginang takas madihita. Dang hamatea be upatta. Dang hamagua be upatta. Alai hanguluad do. Alanunga mate Tuhan Yesus dihau pinorsilang laho paluaho kita siya dosa.
Jala ido patuduhon holong dito hatta Jesus nabalga sitututu akka jolma perdosa. Holong agape, kasih yang berkorban. Rela mengorbankan nyawanya untuk kepentingan orang lain. Dan itu merupakan pengorbanan yang sangat mulia. Walaupun sebenarnya kita tidak layak untuk dikasihi, tetapi Tuhan mengasihi kita. Di hamuak kadongan marhite turpukta sadarion boydo idauta marasing do pamerengan di Tuhan Yesus dohot halak parise nang siboto surat maradopon akka jolma perdosa. Molo di halak parise dohot siboto surat dang lomorohana sida mamereng molo marsaur tu hatta Yesus dohot akka perdosa manang dohot si jalobeo. Molo di halak parise dohot siboto surat halak perdosa ikut diuhum, disingkirkan. Siya tonga-tonga ni masyarakat. Mereka dianggap sebagai sampah masyarakat. Alanido, dang boy na sida marsaur dohot si jalobeo, dang boy na sida marsaur dohot akka jolma perdosa. Jala dang boy halak parise dohot si boto surat, manamuay halak perdosa manang si jalobeo di tonga-tonga ni bagasna. Hamak kadongan, sugudo rohani yakka parise dohot si boto surat, mamereng Tuhan Yesus, molorap ibana dohot akka jolma perdosa. Menurut nasida ikon paholangod do diri sian akka jolma perdosa. Alay dang songoni anggo menurut Tuhan Yesus. Alan itu dia makadongan hubuat dua contoh namar perdomat tusi. Na perjolo ima Lukas 10 sia ayat sada sahak rodi ayat 10 ditikiro Tuhan Yesus dohot akka sisianna tubagas ni si Sakkeus si jalobeo. Sugudo rohani nasida. Jala di Lukas 10 sia ayat pitu didok. Marnidai marungutungu manasida sude maddok na sorang do ibana HP tuhalak si perdosa. Imana perjulu. Na paduahon di Lukas pitu ayat 36 sahak rodi ayat 50. Molo di Alkitab manang bahasa Indonesia judulnya Yesus diurapi oleh perempuan berdosa. Dungi di Lukas pitu ayat 30 sia didok songonon. Marnidai halak parise na mangarahon ibana marhusari maibana songonon. Au na panurirang halakon tadaun na do boru-boruon na majama ibana jala botoon na do pangalahona ay si perdosa doi. Hamak kadongan molo di roha ni halak parise doho si boto surat danggabe adong las ni roha di banua gijang ala sahalak si perdosa naulo paubahor rohana. Alay gabe adong do las ni roha di banua gijang molo di uhum halak si perdosa. Molo di bolokon halak si perdosa. Ima parasingan ni Tuhan Yesus dohot parise nang si boto surat mamereng akka perdosa dohot si jalobeo. Alan itu dia makadongan marhite turpu jami taon marhite dua upama na jupak kita di buku Lukas bidu 15 on ima teguran si paingot nama cekoras tuhalak parise dohot si boto surat sia Tuhan Yesus ala pangalahon nasida maradopon akka jolma perdosa. Bagian na perjolo ima ayat sada sa rodi ayat pitu upama taringot tu biru-biru na lilu. Dungi bagian na paduahon ayat walu sahat rodi ayat 10 ima upama taringot tu hupang namago. Marasing do na dua upamai alay sarupa do anggo maksud dohot tujuan na ubay nagabe di pasahat Tuhan Yesus upama na duay. Na yung dohonon di Tuhan Yesus do tuhalak parise doho si boto surat. Songon akka ayat na hujahan na kaningani. Ay dada roau laho majowa ka partigor asa di pauba rohana akka perdosa do. Dia makadongan totutubu suku-suku di bagasa rohata. Ay buasa pola ikut di paingot Tuhan Yesus akka parise doho si boto surat. Ayak ka jolma namalo dan nasida di hata di debata. Ayak ka naringkas do nasida beribadah laho mamuji doho pasangapo debata di bagas joro ni debata. Bahasa pola ikut di paingot. Hamak kadongan adong pangalahon na sala. Mereka hidup di dalam kemunafikan.
Mereka merasa dirinya lebih kudus dan lebih suci dari orang lain. Merasa hidupnya lebih layak di hadapan Tuhan dibanding dengan orang lain. Medabu nasida tu kesombongan secara rohani. Jala dipaingot nasida. Rap argado sude jolma diadopan di debata. Ala sude jolma rap natinopan di debata. Jaladang marasing-asing jolmaun diadopan ni debata. Hamuak kadongan alan di ido di pasahat Tuhan Yesus upama na duai terlumo di bagian na perjolo ayat sada saharo di ayat pitui ima taringot tu biru-biru namago jalai hal nasomal doi di tonga-tonga di halak Jahudi manang di timur tengah di hati hai macai borak do tugas ni sahalak parmahan di tonga-tonga ni masyarakat di hati hai. Jarang ada rerumputan, kemudian yang ada adalah daerah padang gurun dan tidak ada tembok-tembok yang dapat menghalangi domba-domba itu dari kejatuhan ke dalam jurang sehingga seorang gembala harus bekerja keras untuk menggembalakan domba-dombanya menjaga akka biru-birui asa unang madabu tu lobang. Dungi Muse, seorang gembala secara pribadi bertanggung jawab bagi domba-dombanya. Kalau ada domba yang hilang, gembala bertanggung jawab untuk mencarinya. Paling tidak ia harus membawa pulang bulunya untuk memperlihatkan bagaimana domba itu mati. Dia makadongan tindakan si songonido na pinatupan ni Tuhan Yesus tuak kajolma perdosa doho si jalobeo marhite-hite turpukta di bagasan tikyon. Di patuduhon ibana do dirina songo parmahan nadenggan. Nasay toktong mangaluluyak kajolma na mago, mangaluluyak kajolma na madabu tu bagasan dosa. Songo si Zakkeus. Songo boru-boru na mardosay. Alanido ulo iba na marsaur, ulo iba na makatay, ulo iba na pajupang doat kajol maperdosa. Dungi Muse, hamuak kadongan, naneng dohonon na marhite-hite turpu jami taon tutonga-tongata, jol maperdosa do na makarikoton haluaon. Orang berdosa adalah orang yang membutuhkan keselamatan dan harus diselamatkan. Sama halnya orang yang sakit yang membutuhkan dokter atau tabib. Halak namar sahih do nama karikoton pangubati, lahu mangubati ibana, sian parsahiton nai. Songoni do nang halak perdosa do nama karikoto si palua. Aladido ben napola didot tuhatta Jesus. Rawatu pertibion dada mangalului halak partigor, akka halak perdosa do. Ido naneng dohonon na tutonga-tongata. Marhite trupukta sadarion. Jala ido na dihalomoho debata di tonga-tonga ni hajol mau. Songo natar surat di Hesekil 33 ayat 10 sada. Dang lomor hakku mida hamatian di perdosa mulak manya perjahat itu madikodalanna asa mangulu ibana. Ido na dihalomoho ni debata. Jala ido na naing dohonon ni tuhatta Jesus marhite-hite trupukta di bagasan tikyon. Dia mau kadongan molo mulak kita tutur pukta sian Lukas 15 ayat sada rodi ayat 10 songon nahudo nakaningan adong dua upama di pasahat tuhatta Jesus tuhita di bagian na perjoloi ima taringot tu biru-biru nalilui gabe jupang dolas ni roha dung jupang biru-biru namagoy ima di ayat 5 dohot ayat tonom ahama didok di sini didok songonon ia dung dapotsa dia pehom matua barana sian las ni rohana. Jadi dung sahat ibana tujabuna di papunguma ale-alena dohot hobbar hudulla idok matunasida. Marlas ni roha mahamu rap dohotau ala jupangau biru-biruku naung magoy. Jupang do las ni roha dung dapot biru-biru na magoy. Dung di bagian na paduahon ima taringot tuhupang na magoy di ayat sia takas do didok songonon ia dung jupaksa di papungu maaka ale-alena dohot hobbar hudulla madok marlas ni roha mahamu rab dohotau ala naung jupang hupakku namagoy. Jadi ada sukacita ketika dirham yang hilang itu ditemukan kembali. Songonima nang di tonga-tonga ni harajau ni debata adong las ni roha molo jupang aka nalilu molo jupang aka perdosa molo aka perdosai olo paubahon rohana jala mula musetu debata. Idolas ni roha doho tolopolop di harajau ni debata. Alani di hamwa manami doho inanami
marhite turpuk taon kuhilala adong tolu nama carikot si pahusor-husorotta. Jala ima songor renungan buanotta mulak tutongan di bagas tabi. Na parjolo di leo Tuhan ta Yesus do tuhita tiruan. Contoh manang keteladanan. Lapatanna asa tatiru. Jala taulahon di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari. Dia may. Jok do hita antipati tuaka perdosa. Jok do hita menjaga jarak tuaka perdosa. Jok do hita pada ho dirita. Paholak ko dirita siyan akka perdosa dohot akka jolma na mangulaho kajahaton. Dan kita sering menganggap mereka sebagai sampah masyarakat. Kita sering seperti orang Farisi dan ahli Taurat yang ditegur oleh Tuhan Yesus melalui perikop kita hari ini. Marhite turpuk sadarion di paingot Tuhan tahita. Muladong akka namago, muladong jolma madabu tu bakasad dosa, muladong akka jolma na sumangulu hobbar tulomo ni roha di debata, ikot talului, jala ikot tabua di mana mulak tutuhat ta Jesus, asa jupang hamubaw ni roha di dirina. Imana parjolo. Dungina paduahon, marhite turpuk sadarion, naing dohonon na tutonga-tongata, hita pe ulu do madabu tu bakasad dosa. Hita pe ulu do mangulu dang hobbar tulomo ni roha di debata, sengaja atau tidak sengaja. Alani dia makka manginang, taingok ma, tuhat tay, saya toktong do mangaluluyak ka namago, mangaluluyak ka nalilu, mangalului akka jolma naulo madabu tubagasan dosa. Dan dia mau mengampuni serta menyelamatkan orang yang berdosa. Alani dia makadongan songod dia pe bagasna hita madabu tubagasan dosa. Jupang manian hamubaun ni roha, jupang mania pertobatan. Dan kita harus yakin bahwa Tuhan akan mengampuni dan menyelamatkan kita. Di sada Yohanes sada ayat sia didok dosongonon. Molo tatopo tiak kadosatta, haposat do ibana jala bonar manesa dosatta, jala payasok kita sian nasa hagedukon. Molo ihatan Indonesia didok, jika kita mengaku dosa kita, maka ia adalah setia dan adil sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jalalos itu topik ni mingkutta sadarion, di halomohod debatado hamubaun ni roha. Iman dapat duahon. Dungi dapat toluhon, naneng dohonon na tutonga-tongata, jupang las ni roha, di tonga-tonga ni harajau di debata, dang holan ala torop akan na paubahor rohana. Alay sahalak pe, naulu paubahor rohana. Jupang dolas ni roha, di tonga-tonga ni harajau ni debata. Jala taingok ma, pertobatan pribadi adalah awal mula pertobatan orang banyak. Dungi dihamak kadongan, dipakai debatado huriana di tonga-tonga di Portibion. Dipakai debatado akka pangulana di tonga-tonga di Portibion. Dipakai debatado akka sihuton Kristus di tonga-tonga di Portibion. Ula-ulana mangalului akka namago. Dungi mabuam mula muse tutuhat ta Jesus. Asa bongot na sida tuharajaw ni debata. Amin. Martangyak kita. Mulate di hole debata pardengkan basa na sumurong na mga ramoti do mamasu-masong ulo nami. Di bagasa kahit pasok kami di bagasa tikyon. Jalaboy kami marsaur mamuji pasangapon kuarmo na badiyay. Maulate di ho Tuhan taripar hatam na gabi si pangano partodio di ngulo nami. Suatu may tu bagasa rohanami bay marura jalam marparbuwe. Hurupi mahami marhite todim. Laho mangulahoni di ngulo nami si ganupari. Ala hurajumi hami dang tarulahami lomone roham. Moloholan mga sahon gugo doho pikiran nami. Alay molohohu pangasaho kami boy do Tuhan. Tarulahami akan nadinggan di tonga-tonga ni pangulon nami si ganupari. Paso-paso mahami mga lakad tujulo. Homa Tuhan manugunugu hami asa mangulu hami hobar tulomone roham. Paso-paso haporsyon nami asa marhapos atuho hami disudi akka panggulmito ni ngulo nami. Paso-paso Tuhan, akka ruas ni huriam, siya mulai dadanak nami, rodi akka nong matua. Paso-paso akka parsikola. Lehon rohan na marsitutu laho marsiajar, leho kabisuhot do hapistaran, nagabe bohal di tonga-tonga ni nguluna, to akka tikinan ng ro. Paso-paso Tuhan kanup keluarga,
asa toktong di bagasan hading ganon, lehon kebahagiaan do sukacita. Miyam maholong na syakko di tonga-tonga ni ganup keluarga, asa masih haholongan na sida. Pasahaton nami do tuho nang akan amarsahit, siya tonga-tonga niya karuas ni huriam, asa homa ale de bata na pamalupon, marhite tangan niya ka pangubati, tangan niya ka dokter, paramedis, asa dalam mo ula-ula di tangan mo laho mabolok ko sahiti, asa tanggal siyan pamatang nasida, so pamotuan nami. Ali Tuhan ramoti ma nang akan na dibagasan arsak ni roha ala mga dupir ragam niya kahamaulon, mga dupir ragam niya kaparukilod di tonga-tonga ni pangulon na. Homa ali de bata na mga lehot tu nasida pos ni roha doho pakirimon babua naradi doho mangurupi doho madongan ni nasida jala makamonakon siyan ragam niya kahamaulon na masa di ngodo ni nasida. Ramoti sudi keluarga nami, si solhot nami, nahuha holongi hami dohot na makaholongi hami, na daw dohot akan na jonok, asa toktong na sida di bagasan pangaramotyo mo. Jala digijang ni sudi akka pangiduan nami. Sesama Tuhan dosa nami nagudangi, asa toktong tama hami dadopam mo dohot madjalo pasum-pasum. Di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si paluang ulo nami, martangyak kami tuho. Amin. Maredehita siya nomor 400 siya, laos di mata pasahat, piliata, laho pahibakon ibadah, dohot musik HKBP. Tapasa mapiliata tudupan di debata martangyak kita. Ali debata amanami na di banwagidjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulius. Ima siya na nilehom mito hami pilian nami tuho, say jalo may gabi wap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti asa hu parahasya kami pilianon, pati bulhon harajaw mo, dito nga to nga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mito kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwagidjang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaw mo, say South Malomo ni Roham di banwatongaw songon na di banwagidjang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, si samado sa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot to pangujunan, palua mahami, siyan pangago.
mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodako Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu, jala di pasar homa damena tutodi munabi.